Háire Rohingya koum, one yó Rohingya koum, aññí yó Rohingya koum. Onorár muúntu Rohingya koum buli hoói añáráttu foriso dite córom gorér. Kiyólla buli hoilé, hás gorí Bangladecót mazé zará asó, onorá añáráre, añárár dhíkka gunágar manúic ókkolóre onorá bot nozore honíkiya nosaiyó. Karon añáráre onorá maf gorí diyó. Kiyólla buli hoilé, aziya ze hammán onorá gorí daháiyo, keyamottún é hámman goríbolla, é hámmanot mazé añára onorár sáte di nofarí, fúañre onorár fúañror laine añára dóri nofarí. Afsús lager, nizor decólla buli hoi abas añára tulí nofarír. Kiyólla buli hoilé añára ze decót táki, é decór mazé añára zodi abas yían tulíto saidde óigile, añáráttu dhor lage, añárár kanune bazá de. Añára fañszon manúic dol óiyor zodi endhíkka decór befare honókkan abas tulíto saidde óigile añárár kanune bazá de. Zar karone añára súror moto nizam mari táikki. Onorár hañsé añára bicí córminda óiyi. Onorá añáráre maf gorí diyó. Zará kemor mazé báiyain asó, hás gorí onorá añáráre maf gorí diyó. Karon onorár moto añáro, añáráttuno dil zoler decólla. Añáráttuno eçé tákito mone nohór, zaitoó mone hoór. Kintu nofarír. Honókkan abas tulí nofarír, honókkan dhoóñr gorí mati nofarír. Kiyólla bidecót de yíanolla. Ze decót así, é decór kanunoré añáráttu fólo gorá foredde yíanolla. Buzí faijjó buli acá gorí. Kemor báiyain ókkol, onoráre Allaye aró muúmikká zoi goríbolla buli hoi, aró muúmikká nizor decóre yadgiri ókkol zanai dibolla buli hoi, añára dilottún onorálla dua gorír. Toi buzí faijjó buli acá gorí. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.